Tsob tom niag mob yob ntawd ua twg ne? Niag tsov tom yob ntawd na, yog hais tias kuv pom nws mas kuv ua nws plhuam ntau tawg kiag xwb mas. Ntsej muag yob ntawd khiav ua twg ne? Ntsej muag yob tsov tom dev roob, ntsej muag dev no tawm los mas. Koj tsis pom kuv li los? Kuv nyob qhov no na. Nuj Yob, tsis yog kuv cem koj, kuv cem Yob xwb. Thov txim. Yuav cem cas tsis mus cem puag tom tej tod tuaj cem kiag ntawm no, tsis pom kuv khi khau no los yog koj txhob txwm cem kuv xwb mas. Ua, Nuj Yob, kuv lam tau cem koj na. Kuv cem kuv niag tub Yob xwb na. Koj cem yog koj tsis cem tias koj tsoob no mas, koj cem dev tsoob yam tsis yog kuv xwb los mas. Ua, Nuj Yob, es koj niag dev tsoob ntag, es koj txiv twb yog Vam Hawj ne, es yog ob deev koj niam muaj koj los? Pab, koj tus ne koj tseem cem kuv txiv thiab, koj tus dev tsoob a. Koj tus ntsej muag no koj na, kuv nim tau yog dev tsoob cas koj tus no koj, koj hais cuag qhov li koj mas kuv no. Hnub no tsis tau nrog koj ntsuas zog na, kuv tseem mus nrog npawg Tooj sib ntsuas zog. Tau thaum twg kuv nrog npawg Tooj sib ntsuas zog los txog rau kuv mam li tuaj nrog koj sib ntsuas zog na. Koj tus Nuj Yob no koj na, luag tej tus laus no na, twb yug muaj ob peb meem xeeb tub lawm na, koj tus koj es ua tsw tau twg koj twb tsis paub, khav nrog tej sib ntsuas zog nws tau twg no. Yawg Txwv, kuv nco koj lawm, es kuv mus lawm. Koj tsam mas, Nuj Yob, tseem muaj tsis na. Koj tus ntawm koj na, tsis lam koj mus tau. Nuj Yob, koj yuav ua kim thiab na, cas zoo nkauj los. Os, yawg Txwv, twb yog tias kuv mus nrog npawg Tooj sib ntsuas zog na, npawg Tooj khiav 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 kuv caum tsis npawg Tooj li, kuv thiaj ho xeej tim Yij Pooj los nag hmo na. Nuj Yob, zoo nkauj tiag os, kuv nyiam kawg tiag. Koj muab pauv kuv sab khau npawj no. No tej pauv pauv, tej xeej los nkaum phav tiag na. Hais zoo tsis kam thiab. Tos kev ntau ua khau ntawd xwb mas, tos Yob ntawd ua twg nrhiav tau mas mas. Tso kuv na Pluag, npaum Pluag tso kuv. Tso kuv mas Pluag. Kuv mus sib ntsuas zog nrog Nuj Yob na. Ib teg ces zog ntau ces tsis muaj zog pes nrog Nuj Yob sib ntsuas zog los mas. Npawg Tooj, koj twb tsis muaj ib qho txoj kev li, thov koj tsis txhob mus nrog Nuj Yob sib ntaus los, thov los mas. Kuv yog ib tug txiv neej yag lawm, xam nyas nrog xam nyas, kuv yuav tsum mus ntaus quav yeej ntsej muag Nuj Yob ntawd xwb na. Yog li, Pluag, ua li cas no? Rab quaj kuv yuav ua cas no? Thov ib. Tsis nrog yuav ua cas, rab quaj lawm. Ua, ua tau zaum no qab qau lawm yuav ua li cas? Ua li cas ua cas los ntawm no, los ntawm no seb, tej qaib tau qua los ua kom tej qaib qua tej sim ua kom mag kiag. Kiag, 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 muaj hnyav luaj li. Tus kiag, tej qaib tsis qua los ua kom tej, ua kom. Txiv los tsis nyob lawm thiab, tsis muaj neeg los noj los riam rau kuv cov noj npab ces cov dab niag mus txuas no es yus los nqa pais rau lawv hauv es yus thiaj tau mus caum yus tus noj npab lawm xwb los. Cov ces niag mus tau tib neeg mus ntxoog ntawd coj yus tus noj npab mus deb deb lawm. Ntxawm, koj mus dab tsi nqa tej rab maum txuas loj tag npaum koj na? Ua cas mus qhov twg los tsis ntsia kev li, yoj txuas mas los raug tej li os. Nuj Yob, thov txim os. Twb yog kuv tseem nqa rab niag maum txuas no mus rau lawv hov, kuv mus caum kuv tus noob hlais xwb. Ntxawm, tsis tas mus caum noob hlais li os, cia li yuav kuv xwb mas. Nuj Yob, koj niag tsis txog, kuv twb tsis nyiam xis koj, kuv xis kuv tus noob hlais tsis tsis pom xwb. Ntxawm, tsis tas mus caum noob hlais li os. Poj Ntxoog thiab Maum Tsauv nkawd twb muab noob hlais rab qeej cuab dag taub hlwb tas li lawm os. Nuj Yob, txawm hais tias Maum Tsauv thiab Maum Ntxoog nkawd yuav muab kuv tus noob hlais rab qeej cuab dag taub hlwb tas lawm los kuv yeej yuav mus caum kom tau kuv tus noob hlais os, es txawm txhij txawm ces kuv tau txhij kuv txhij os. Ntxawm, cas koj yuav cia siab rau koj tus noob hlais luaj li os? Koj tus noob hlais ntshe tam sim no ntshe nws rab qeej cuab dag taub ntshe twb hlwb tas li lawm os. Koj mas cia siab dhau li os. No mas, tej no mas pom khawv nkaus. Mus twg ne, lawv qab mus soj. Tom no mus pluav lawm, twb xa qhov muag dawb liam los tseem tsis tau kuv yees thiab, tseem kuv ob teg ntxiv thiab, tsis tau. Npawg Tooj no, wb twb cog lus tas na, cas twb ntev tag npaum no tsis pom tuaj li ne. Puas yog tias nws ntshai kuv lawm? Tam sim no npawg Tooj ntshai kuv lawm, tshuav Nuj Nplhaib xwb. Zaum no kuv mus nrhiav Nuj Nplhaib, ua Nuj Nplhaib tua, kom kuv tau Ntxawm tib leeg xwb. Kuv lam mus nyob koj na. Ho, ntsej npawg Tooj, twb daug sij hawm lawm, koj tsis tuaj ces kuv yeej koj xwb las. Kuv tuaj twb tsis tsev tuaj mas, tuaj kiag lub sij hawm wb teem tseg kiag ntag, tiam sis mas kuv tuaj txog nyuag li zog lawm xwb na, kheev zog qhov es tsis tuaj. Yog vim li ntawd, yog vim li cas koj ho tuaj li? Twb yog vim kuv na. Saib no li os. Sab dhau li os. Npawg Tooj, txhob sib ntaus los wb lam sib mus sib tua xwb. Kuv tsis mus lawm. Sab dhau. Tas tseeb no. Lub sim neej no tsis tau pom Ntxawm sab seb puas loj li no xwb os. Poj Ntxoog sab me li me loj no xwb. Yog tias tsis tau Ntxawm ces ua kiag tus no xwb os. Nuj Yob, koj pheej saib dab tsi no? Cia li zoo nyob nrog li os. Nyob nyob. Mus pluav mus qw dab tsi siab tej no saib na. Nuj Yob, koj saib kuv tus hluas nkauj dab tsi? Npawg Tooj, kuv xav tsis txog hais tias koj tus hluas nkauj ntawd mis loj nkaus maj phaub, ho duav nqi qib cuag duav mos sia, ncej puab loj nkaus kav tsawb liab, ho ntawd mas, ntawd tsi no? Luaj nkaus txiv ncuav pias. Tas tseeb no, koj pom tas ntag. Mus pluav kuv tias koj txhob qw tiag siab ne. Tsi ne, tso lam cuag los. Nuj Yob, hnub no mas wb yuav ntaus peb hnub peb hmo na, yog tias tsis muaj tus yeej tus swb na, kawg los. Npawg Tooj, txhob ntaus peb hnub peb hmo li koj, es tseg sij hawm hmo ntuj rau kuv thiab. Tsis tau lawm, Nuj Yob pom tas npau taws lawm, ntaus kom Nuj Yob kuv niam thiaj kiag tso. Npawg Tooj, koj tseem sib ntsuas zog nrog kuv thiab los? Ntsuas tiag, koj twb pom mus pluav li khoom tas na. Npawg Tooj, lub muaj ntawm koj muaj nab na, es koj mus kawm qhov twg los no? Lam na, lub muaj no muaj o ntse hov, tom qhov muag. Npawg Tooj no dag dau, muaj ntawd muaj nab na, ntshe yog nws mus kawm ntawm xib fwb los xwb mas, nws thiaj li yuav nrog kuv sib ntaus peb hnub peb hmo no. Txhob hais tsis ntau, cia li nkag los, koj pom kuv tus tsis zoo siab na, pom kuv tus mus pluav tas na. Tau kawg Npawg Tooj. Muaj tsov, koj mus tsov puas yog? Muaj miv. Npawg Tooj, koj mas muaj ntau lub muaj rau lawm. Nkawd tsis ntaus. Ui, cas koj tsis txaub koj thiab, leej twg qhia rau koj? Nws muaj twg qhia kuv na, Maum Pluav qhia kuv ntag los. Npawg Tooj, kuv nws tau qhia koj na. Thaum kuv nrog koj ua rov khawb na kuv. Kuv twb hais tias koj nrog kuv pw na, koj nrog kuv pw tas koj coj lub me tsos khawb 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 li no ne yom. Koj tus npawg Tooj koj muaj tes taw kawg thiab lauj yog. Tsis hais tsis ntau, yog tias kuv tsis muaj tes taw kuv tsis nrog koj sib ntsuas zog peb hnub peb hmo li. Koj los. Npawg Tooj xub xub, npawg Tooj xub xub. Xav lab ba ntaus deej, xav lab ba ntaus deej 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 deej, xav lab ba ntaus deej, xav lab ba ntaus deej, xav lab ba ntaus deej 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 deej. Kuv txhob koj kuv zog tag kuv ntau tsis yeej lub yog. Tus npawg Tooj no, muaj ib tug muaj tawv tag npaum no kuv ua cas thiaj ntau yeej. Npawg Tooj, hnub no tsis hais tsis ntaus, sib ntaus kiag xwb. Npawg Tooj, tsis lub koj los lub tsi ne. Ib tsi na, qhia tsuag los mas Pluav. Nws lub na. Koj nrog npawg Tooj koj tseem ua kuv lub thiab yom. Npawg Tooj, tsis faj, ua yam nws lub tsam ua nws ua raug koj. Tsis paub ua ne, tsis paub ua ces npawg Tooj. Npawg Tooj. Li no xwb kuv maim tau kawg. Koj maim tau kawg mas yog. Npawg Tooj, tsuav. Kuv yeej tsis tsum kiag, nws pom koj li lawm. Ua cas koj tsis siv tig los ntawm koj na? Tsis txhob nkag cov ob li koj, cia li sawv los. No koj tias kuv yog dev pliag, muaj leej kiag soj. Npawg Tooj, koj muaj pha las os. Kuv muaj pha las los. Kuv muaj pha las los, kuv khiav tau no. Koj tsis tau pom cov kuv ua los xwb. Khiav deb, khiav deb. Kuv lub me paum tsw qab. Cas tsw lwj luaj li. Txawm koj tus ntawm koj mas, mas xwb los. Pluav tsis raug nws li os, ua dua. Los, yog li koj saib zog npawg Tooj. No koj tuag kiag. Koj hais tshaj li os. Koj hais tshaj li, koj tuag kiag. Thov, kuv swb npawg Tooj. Pom, pom kuv tus Maum Pluav lub paum haib npaum li cas. Tsw aub tuaj, tsw twm tuaj, tsw ntxhw tuaj, tsw nyuj tuaj, kuv nyob tsis tau li os. Thov Maum Pluav tsis ntau. Tuag tsis tuag, nws yuav no. Maum Pluav, ua cas koj haib luaj Maum Pluav? Npawg Tooj, yog koj muab koj lub zog rau kuv, Nuj Yob thiaj li zoo li no, yog tias koj tseem muab ob teg ces npawg Tooj os, Nuj Yob tuag kiag li os. Yog, tsis rov qab muab ib zaug ntxiv rau koj, koj muaj zog kiag na. Ub, nqa rau tsis ntawd, ntses li ntses xwb, sim coj tsev tej paj dab no soj, tsev puas tu, yog tias tsis tu ces coj ua tsev ntawm tsov thiab, ntsoog lub caj dab tu nthos. Muaj Tsov, koj yuav ev kuv mus lawm qhov twg na? Ev mus rau qab tsuas ntab. Muaj Tsov, koj tseem ev kuv mus rau qab tsuas ntab tiag tiag los? Yog lawm. Yog li ces tos kuv ib txoj nkauj tso wb mam mus. Ua li os Nuj Nplhaib. Tsov, yog li ces koj ua siab ntev os. Ua ntxawm, ua cas mus rooj vag es tsis los es nce ua dab tsi na? Tsis chim siab li os, xav mus ncaj qha lawm xwb os. Ua, koj yuav mus ncaj qha ntag, es koj muaj hauj lwm maj mus cas koj mus ncaj qha na? Ib pliag koj mus txog tom lawv lub tsev tod ces koj tsis muab tsoo piam tas es. Kuv yuav mus kawm tsuj kawm ci xwb os. Rov tom mus cov thiab cov tom poj ntxoog lawm, twb muab kuv tus Nuj Nplhaib coj ne. Yog li ntxawm, koj yuav mus kawm qhov twg na? Tsis paub. Yog hais tias kuv paub ces kuv yeej tsis mus ncaj qha li no li mas. Es koj twb tsis paub koj yuav mus kawm qhov twg na? Yog li koj puas paub a? Kuv hnov lawv tham hais tias puag tim lub zos Sis Nyas na, muaj ib tug yawm saub nyob tid os. Os, yog li lub zos Sis Nyas nyob qhov twg mas? Yog ces koj coj kuv mus na, koj paub na. Ntshe kuv tsis mus. Koj yuav mus los tsis mus na? Koj tsis mus koj coj dab tu kiag ho. Mus. Mus. Mus tso los ev kuv lawm, me nkauj ntxawm, tuaj ntsia tsis pom kuv li. Mus tso, mus tso, poj ntxoog los cug pob tw lawm. Ev kuv me nkauj ntxawm, thiab ntsia tsis pom kuv qab lawm. Koj ntev ntev los mus, koj twb muab kuv lub taub hau tsov nqa lawm na. Koj mus koj, kuv tsis mus lawm. Mus los mas, koj tsis paub tias kuv coj koj los peb hnub peb hmo, nyuam qhuav los txog ntawm qab zog no na. Koj tsij tsuag wb mam tsij mus tsam ib pliag tsis txog qab tsuas ntab os. Tsis mus mus. Tsuag tsuag koj tsij mus, pliag kuv muab koj tom noj ho. Koj tau tsov. Tsov! Ua tiag kuv lub taub hau xwb. Nuj Nplhaib, es kuv ntoo koj txhob ceeb kuv na. Ntxawm, ib sim nkauj nraug, mus tsov tseem muab kuv ev lawm, ces kuv tsis tau koj lawm. Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib, yog kuv xwb los wb mus tsam tsis txog qab tsuas ntab. Tsuag tsuag mas. Caij tog twg no? Caij tog twg los yeej tau li mas. Ua, ntses mob mob li. Txhob tua kuv. Nyob qhov twg na, koj zov puag Sis Nyas na. Twb yuav txog no. Tsis qhia, koj tsis qhia kuv, koj tsis dag kuv, kuv koj tab tus txhob no ho. Koj tsis paub yom, koj nrhiav koj tus phooj ywg Nuj Nplhaib na. Ua li los mas. Mus tsuag tsuag. Nyob ntawd ne. Npawg Tooj, tus no puas yog cas mas? Tus no zoo li Hmoob Quam Yeeb xwb ne. Coj kuv sawv thiab mas. Tau yog. Neb tuaj no muaj hauj lwm dab tsi? A cas wb yuav tuaj kawm tes taw xwb. Tau kawg, yog koj kawm ces nkag los. Hi hi, a cas yog kawg mas, kuv na yog tus yuav kawm os. Yog li ntawd, Koj tus poj niam tais kuag ntawm koj yuav kawm mus ua dab tsi? Kuv yuav mus kawm cov nuj nplhaib, kuv hais tias tam sim no Paj Ntxoog thiab Maum Tsav nkawd muab kuv tus nuj nplhaib coj lawm. Os, muaj li ntawd ne yog? Yog li ntawd los pe hawm kuv mas kuv thiaj yuav qhia na. Ua li mas cas. Koj tus ntawm koj na, saib tsis taus luag tej tus a cas no. Ua rab tus ua cuag no ces phua a cas taub hau a cas tsis tu xwb a. Cas koj lub taub hau tau hlob tsis ntshai os. Tsis ntshai cas, ntshai ho. Yog tias koj yuav kawm na, mus lawm nram tiaj kuv mam qhia rau koj. Ua li los mas a cas. Yog li ntawd ces mus nram tiaj. Mus tej rab tus hom dua luag tej, luag tej tsis ntshai xwb los.